Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u mar u Oryiman wase Yesu Kristu ken inyom i ar. Nyian Fada Tarka Asaka una van se mpase u Loho u Dedoo sha tashôn u Katoliki u Tiv zua. Fada Tarka, yô, ka ian you hegen. Hanma kirimishi yô, Aôndo ka un umbur se, er un ngu or wasen se, un ngu oryiman se, ka un lu iwanger yase ye. A na shighe se fatyô u eren kwagh môm môm ga. Loho u Dedoo u se ungwa ken Yohane nyian ne, kpa u ôr se ka kwagh môm tsô. Sha hiihii je, Imo lu, Imo la lu vea Aôndo, man Imo la lu Aôndo je. Man kwagh môm môm u lu shin tar ne u i er na ishor yô, ngu ga. Man ka imo ne je i lu iwanger i tar ye, man imo ne hingir or, va tema hen a vese sha ci u yiman se. Ka se lu a zayol gbing, man mba taver shin tar ne yô, or u nan lu u lu hemban nan jighjigh la je kpaa yô, ashighe agenegh, ishima ka i yina nan, ashighe agenegh nan hen Aôndo je kpa a kende nan, Aôndo je kpa a gema ijime nan, Aôndo je kpa a umbur nan ga, Aôndo je kpa a ta ikyav nan ga, ka nan nôngo u vôron. Alaghga se mbagenev ken inyom i se lu ker ne kpaa, sha mtaver u tar wase u taver gbing, u zayol ve nger yô, se vôr, se yina ishima. Alaghga orgen nyian u se lu umbur mar u oryiman ne je kpaa yô, nan vôr, adua kpa nan va, ka sha ishima i taver. Kape yan Mbaiserael kpaa ashighe kpishi i lu ken uma vev je ne. Kwaghôron u se ungwa hen u hiihii u nyian ne, a va ken ve u zayol sha uhar, u yange i nger shighe u yange ior Mbaiserael kpishi lu ken ikpan ken tar i Babilon, nahan ishima i yina ve kpishi. Kpa profeti Isaiah taver ve ishima, a kaa a ve er, ve taver ishima, ve ember sha ci u Aôndo una yima ior nav. Shi akiratar kpaa a nenge a myom u Aôndo ne. Nyian ne ka se je se lu akiratar ye. Se mba ior Mbaiserael mba tsev ga, se mba Mbaiserael mba hev, ka se se lu akiratar ye. Ka nahan nyian ne, se cii ka yilan se, se kpaa se ember, se wa icam i he, er Sam kpa a ôr se nyian nahan, se ember sha ci u mar se Oryiman u tar. Er Loho u Dedoo nyian u ôr se nahan, imo hingir or, i va tema hen a vese, John ityough 1 ivur sha 14. Aôndo hingir or er ka se nahan. Aôndo hingir anmgbian wase, sha ci u Maria mar un er ka se nahan, ngu er ka se nahan sha hanma kwagh cii. Ka kwaghbo tseegh a lu a mi ga ye. Er leta u i nger hen Mbaheberu la a kaa nahan, ashighe ken ijime la, Aôndo lamen a ior igbenda kposo kposo, ken uprofeti man igbenda igen kpaa, man kpa ken ayange a masetyô ne yô, Aôndo va tsua u lamen a vese ken Wan na Yesu Kristu. Kwagh ne doo u ungwan, kwagh ne ka kwagh u kpilighyol, kwagh ne ka ivande, kwagh ne ka iwua i Aôndo hen a vese i kpilighyol. Kirimishi ka i taver se ishima, i taver se jighjigh u nan, i taver se ishima i veren ken Aôndo, man hanma shighe cii yô, kirimishi ka i yila se er se za hemen u nan jighjigh ken Aôndo, man u veren ishima ken a na. Shin tar ne uzayol mba gbing, man uzayol mban ka ve lu a ior, ka ve ker igbenda kposo kposo u sôron uzayol vev mban ne. Kpa se mba Kristu yô, se tile dông ken Aôndo. Se tile dông ken Wan na Yesu Kristu, Oryiman wase. I ôr se ken Akaa a Mbaapostoli ityough ki sha 4 ivur sha 12 nahan, iti igen i môm ngi i se kôr ave sha mi man se war ga, ka iti i Yesu. Ka Un a lu vande wase ye. Ka Un a lu ijiir yase i yeren ye. Ka Un a lu Oryiman se ye. Ka Un a lu Oryiman u tar cii ye. Ngun ka Loho u Dedoo u kirimishi je ne. Ne cii kirimishi i doo, m ôr ken zwa u Buterme. Happy Christmas. Se sugh Fada Tarka kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se hen se mbu nyian mbu. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, kirimishi i doo.